breaking news ndine moto mbaya kubwesa nkhani imene kutipeza kumene papa president Arthur Peter Mutharika tsopano atulutsa list yonse ya ma cabinet minister ngakhale kuti Minister of Defense palibe. Chimene ndikufuna ndipanga apa ndikupanga react kuti mu cabinet list imene mukuchitika chani. Ndikukhulupirira kuti list mwayiona kale pa social media komanso ndika pa blog post ene ndi muthawa iwerenga pamene popo. Kumano chimene chadabwitsa ndichoti pali anthu 10 amene ayankhapo milandu ku polisi ku khoti anafufuzidwapo komanso ena onse anakhuzidwaso ndi nkhani zosiyana kwina ndi kwina ndende ndikufuna ndingokupasani rundown ya zimene zili mu cabinet imene momwe ndi zimene anachita ndi milandu imene anapalamula. Choyamba ndi Arthur Peter Mutharika yemwe wazipasa commander in chief umene umabwera ndi udindo wa president ungakhala president umakhala sotani umakhala so commander in chief. ISB amafuna kumpanga interview Peter Mutharika pa July 21 pa mlandu wa amene amagwiritsa ntchito TPIN namba yake pa jawina akamagwiritsa ntchito TPIN namba Arthur Peter Mutharika amagula katundu kunja. Then paliso Enoch Chihana amene amangidwa ndi SCB pa ma charges ena ndi ena. Pali Alfred Ruwani Gangata anamangidwa ndi MRA pa ma charges ena ndi ena. Joseph Mwanamveka anamangidwa ndi SCB mu 2022 pa ma charges ena ndi ena. George Chaponda nthawi imeneyo anachosedwa pa chani pa agriculture minister nthawi imene mu 2017 nkhani zake za ku SCB. Ben Malunga Phiri anamangidwa ndi polisi nthawi imeneyoyo nkhani zake za ku Minister of Gender uku zakatangale. Ajin Namathanga mu April 25 anali defendant ku High Court ku Financial Crimes Division kumene koko. Kesi imene anaibwesa ndi ISCP. Ajapi Muhango anamangidwa ndi ISCP mu June 2025 nkhani yake ya misuse of public office kumene koko. Komanso kupereka false information ku SCP. Shadrack Namalomba anamangidwa ndi ISCP mu 2025 nkhani zake za abuse of office zomwezi. Norman Chisale anali ndi milandu mbwe mmene imafika February 2025 anali mulandu otani wopanga intimidate maofisa kumene koko ndalama zawo anazipanga freeze ndi zina zambiri kumene koko. Komanso mwa anthu ena amenenso ali mu list kuli ngati Madam Jane Ansa amene anali mkulu wa bungwe lija la MEC mmene kunkachitika ma elections aja TPEX. Then muliso Rosa Mbilizi Fachi amene anali ndi case ku High Court mu 2025 yokhuza ndi election dispute komane imeneyo sikutikhuza kwambiri. George Partridge nawonso anaoneka mu court nkhani zake zochosedwa ntchito ku ntchito yawo yakale. Paja analandira compensation kumeneko chambirimbiri ndi gulu lawo. Then kuli Feston Kaupa nawonso ombudsman report inapeza kuti kunachitika maladministration kumene ankagwira ntchito ku Central Medical Source Trust, but this was not a criminal case. Ndiye sizoti kuti anthu andiolakwa, sizoti kuti anthu ali ndi milandu, sizoti chani koma tikunena kuti kodi integrity yake ili patipo pamene papa kusankha anthu ambiri yoyipa, kusankha anthu oti ayimbidwe milandu yovuta ija, kusankha milandu anthu oti sakuyenera kukhala kumeneko. Ndi kuphatikizapo ndi Attorney General amene ali ndani kodi amati Frank Mbeta. Frank Mbeta ndi uja anatchulidwa nkhani za chisankho nthawi imeneyi ku High Court kwa ampinga njira ndi kodi ndi zovuta patipo. Ndamva pali amauma ena ke maloya wasamakha until people guilty apo munthu olakwa akuyenera kukhala ku ndende. Inde tikuvesa munthu olakwa akuyenera kuyimbidwa mulandu ndi akhoti pakana mulandu uja ampeze olakwa tikuvesa. Komanso mukamasankha anthu pa maudindo azikhala yenake ambiri yabwino. Achabwino anamenya coffee Garden Boy titha kuvesa koma milandu inake yandiya zindalama mabilion akusankha munthu Commissioner General kuchani ku MRA
nkhani zake zina zake zoti zimakudabwisa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Sizikuyenera kutere ku DPP uko kodi kulibe anthu ambiri yabwino anyiwani achina mukhitowa mmene avutira kuti mmene anali nthawi imeneyo ku polisi ku Unima kwa amachita kunena kuti ya ana skulu mu Misembwe lero akasankhidwa kukhala ndani. Ndiwerenge list iyo kuti bwana kuti first vice president Jane Ansah, second vice president Enoch Chihana, Minister of State Alfred Gangata Meneo, Minister of Finance Joseph Manaveka, Minister of Irrigation and Water Development Rose Mbilizi, Minister of Education Brighton Saka Ndeo Adieli Boma, Minister of Justice Charles Muhango J. Minister of Foreign Affairs and International Cooperation George T. Chaponda, Minister of Health and Sanitation Honorable Mandari Sawaloi, Minister of Local Government Ben Malunga, Minister of Industrialization, Business and Trade and Tourism George Partridge, Minister of Transport and Public Works Feston Kaupa, Minister of Homeland Security Peter Mukito, Minister of Gender, Children, Disability and Social Welfare Mary Navicha, Minister of Natural Resources, Energy and Mining Jean Matanga, Minister of Lands, Housing and Urban Development Jiapi Muhango, Minister of Labor, Skills and Innovation Joe Chigona, Minister of Youth and Sports and Culture Honorable Patricia Wiskes, or is it Wiskes, Minister of Information and Communication and Technology Honorable Shadrick Namalomba, Deputy Minister of Health and Sanitation Honorable Chimwemwe Chipungu, Deputy Minister of Homeland Security Honorable Norman Chisai, Deputy Minister of Gender, Children and Disability and Social Welfare Martha Ngwila, Deputy Minister of Education, Science and Technology Francis Foley MP, wasaina zimene ndi Adak K Saidi PhD, Chief Secretary wa President kandi wa ndani. Koma nkhani yake ndi imene yoyo palisti pali achipachulidwa ngati ndani Charles Mhango pachulidwa ngati Charles Mhango. Mhango woyo si mbale wanga Mhango woyo si mbale wanga koma ndi anthu ena kuti wopanda mbiri wapanga za uloya chani wa defender uyu wasankhidwa ndi munthu wati wa defender DPP kwa nthawi yayitali. Cheers. Kuli anthu ambiri ku DPP ngati amene osawasankha magayi ngati amene bwana. Aukasankha padzina yake kuti ola DPP magulumu mmene tili mauchita kunena koma magayi kunalibe anthu ena amene akusankha anthu ena ndi kuyambira ku MRI mabungwe ofunikira MRI Attorney General, Minister of Justice or Minister of Chanika, zonsezi kuli anthu ena kuti questionable characters kuti afusidwa milandu apo ndi adaina kama ndifusa di ase iwe ndiye kana wina kabambe misa naso anali ndi makesi kumene ko inde siti kunena kuti akabambe anali abwino siti kunena kuti chani koma tikunena kuti ngakhale kuti malamulo analola kuti awine ngakhale kuti afika pamene alipo komabe ndipofunikira kuti munthu amene akupanga boma azipanga ndi anthu kuti anthu akamaona azikhala ndi trust. Apa anthu awamwina chifukwa choti panamba kuli ku America kuli Donald Trump. Pali anthu palisti iyo ti America yakale ije anthu ena sakanalowa ku America kutenga visa awo zakuti ayi ndi amene wo azilamulira boma. Anyway, the modern bagaya, this was just a raw live reaction ku cabinet. Ndipo ndimangofuna ndikuonesa kuti pachitika chani pamene popo muli mawu kuti anyway, bye. By the way, page yaine pa Facebook ili pa suspension ndizabwera pa Facebook after November 25 munthu aliyense amene akupanga post pa Facebook amene akunena kuti ndi modern bagaya amene ndiwakuba unless the personal Facebook page yaine. Cheers. Asakubeleni.